Itu nyanyi. Sing, kalah. Dia tidak tahu, motornya remnya blong. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya, terpental, nancep, belahlah pungutnya. Datanglah ambulan rumah sakit Mangusada, berbunyi nyungi, nyungi. Iya, bunyinya, boy. Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh ini terus manjuara. Coba ngai contoh. Ané kéné. Jadi sing kukang siwa dari apa? Kangkung siwa. Apa? Mes, mes, mes. Tak muni kalau. Ada dulu, dulu. Ale, ale. Liwat jaman itu. Gelo-gelo dadi penabuh keto kalau. Keto timpal lah. Sing mula hebat nih. Hebat engké? Aéngan payasan udeng kan payasan ngamel. Maksudnya? Ngamelné melengis. Kan udengné? Wih, ada. Si kupu-kupu. Si bunga pucuk. Oh, nek ada petajuh bukan yang mesilo sih. Karuan tuh. Rejang pamenak kan pangkuda tuh. Standby tuh. Asal sesuai bisanya cuma sange nenem Betara Medal. Oh. Rejang pamenaké kanti kiput batisné. Ada itu. Mun karuan nenem Betara Medal, asal Betara Medal mapendak, Betara Medal mapendak. Dumi sumengan nak mendak kopi sing ada di rumah. Udah kopi mapendakin. Men kopi di pohon ya, mau ngapa? Oh, ngaba kopi maksudnya? Oh, ngaba mulih. Wah, jelek-jelek sang sebelah itu. Kenyal. Dari dia rangda-rangda langsung pesuak mau kena. Ada gitu. Calonarang pas mani peteng ni ben ada hiburan. Oh, terus ada. Tiap peteng ben puan dek ulik ajak Widi Widiana. Ini? Di YouTube. Malah YouTube. Mula dini pura-pura dalem, jati-jati pura dalem nih. Maksudnya kayak gitu? Itu kan maksudnya pura dalem palsu, dini kan mau jati-jati. Adi ci bener orang ngeliat palsu dini jati? Ini pura dalem jati. Yang mula aja bisa yang pura dalem jati. Wah, pura dalem paling rame. Iya. Dini. Wah, dunia nih, rame saja nih. Ya. Siapa perlu sisi kami? Benak orang Pura Dalem Penarungan ini mula jeg orang. Hah? Sopir truk kuda nyungsung dini. Maksudnya iya? Asal ada pertemuan liwat, pret, pret, seger, ada pertemuan nyelamati. Konya supir truk ini. Nasi jin. Makanya nepukin pemendak kau apa yang rejang pemendak ini malu. Iya. Baju selam-selam. Wih, mau seragam, cek. Ingat bukan pilkada, cang kuda kada nyumbang seragam, tidak. Iya. Ini malu, kuda nyumbang seragam. Rumah di Banjar kan 800 nyumbang. 800 seragam kebaya untuk PKK. Rumah. Paling sing suara kali dua 1.600 tuh. Bungut man suara 14. Kayak ngane ngedumang semilih cang. Oke, tapi dini lén semangat. Lén, Bu. Ibu-ibu kali mau balik. Iya, iya, dini mula kita. Iya. Panggung kan dua. Oh? Khusus nih. Yén ada band hebat begini sing di situ pun langkung kecok salto. Sing gitu. Ini betara di jauh tuh. Standby di belakang. Ini Jen. Tuh, orang tuh. Oh, nak kene tuh, namen ada apa tawang ji dan cing lah, Pura Dalem kene. Wadilan kene dong. Lah. Ya misi lah, tapi bolong. Tapi ini coba kelihatan yang kurang dan cangor yang cuma boleh cewek orang kan di zaman ini singnya. Boleh dilengeng di depan, di depan. Panak cange yang besik tuh. Iya. Panak cange yang boleh cewek orang yang mau genap petakon. Maksudnya? Ayo nonton ke jaba itu Betara apa Pertiwi. Betara apa, Pak? Itu Betara itu. Curang dan jangan cuma bisa tuh. Itu apa, Pak? Itu sesuunan. Ada masalah apa dia? Ada masalah orang sesuunan. Coba sesuunan, kenapa ngomong-ngomong itu kok dia nelik? Siapa dia diajak cocok? Mabuk, kerap berang jangan itu. Oh. Oh, serem tuh. Kasih tahu, Pak, kalau dia lagi pilek jangan bawa sapu tangan. Nah, jenik-jenik jani sing kena ban panak cange kada jelema benak. Oke, iya. Udah panak cange panak sampi. Ujang panak sampi ora? Bidan bukan memen umum kadang hepatitis memen. Begitu? Udah cang hepatitis aja ke rumah sakit, dokter. Ija lekad kadang jelema. Ija. Di bandara. Sing ke rumah sakit, ajaknya ke bandara. Ajak ke rumah sakit, takon dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban lalu. Apa leh kemau? Saya berpikir dulu, kayaknya ketuban yang melahirkan. Sing keluar ketuban dah, dia ni pesu ya nyomnya tuh. Oh, iya, gitu, namanya. Udah mau lahir, udah, sabar, sabar. Lekad, Pak, naik gini, Dok. Iya. Pas ngap, jangan dikasih anaknya susu ya, ini apa ya, ASI ya. Oh, sing bang apa ASI? Hepatitis. Oh, pasti menular. Sakit kuning memang ini. Begitu? Kasih susu saja. Peh, paling kencang ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Susu saja itu maksudnya? Sing ada susu saja, nak dokternya gitu. Kasih susu saja ya. Ya, paling ada susu saja sing ada susu bendera. Sing nak susu gen, itu maksudnya. Ada susu gen, Sustagen mana ada. Mana boleh anjing? Nggak ada dong, pakai dong. Ya, susu apa aja boleh, susu sapi boleh, boleh. Susu sapi bang. Susu sapi. Uling satu hari panak lekad sama susu sapi kanti umur 4 tahun, jani bekelé jadi sapi. Terus sapi kan? Ajak main HP gini, bocah ngomong, "Dé, udah makan, Dé?" Ci panak sampi ubuh gitu. Zaman jani generasi bidan ya jani joh tuh bocah. Ya jelas joh ngelianan. Apa sebenarnya itu? Iya, coba. Ci kan nik, nik, nik tuh. Oh. Bajang-bajang jani ajak bajang-bajang bidan joh ngelianan. Oh, beda. Ya bidan matunangan engkén. Engkén. Ada lu dur tembok ini mau di beten kalau ketemu mau kejidat ketemu di duka. Itu bidan. Bidan. Yang zaman jani mana SMP tuh obong-obong lah tunangan. Ada cai, tuh telepon ke tunangan. Engkén. Ada jang lu. Mama lagi di mana? Oh, ini lagi goreng pindang. Ketemu yuk, ketemu di dagang bakso, Mas, baksonya satu, kenapa satu? Biar lebih romantis. Tuh, bang bakso mangkok ini si pentol lima saling suapin yuk. Mama sekarang a, a, am. Papa am, mama am, papa am, udah bisi megarang yuk. Buat mama, eh jangan buat papa, buat mama, buat papa, buat mama, buat papa. Kadang pasang dulu, ya mah dapat. Tuh. Gitu. Magandeng pidan engkén bajang-bajang tunangan. Engkén. Kadén ci ada nak pidan magandeng ningkah ceritanya. Pasti gini, gitu. Dia bajang-bajang, samuling ibi yang perhatikan di bypass di Bagus Mantra. Engkén. Kuda pemedek tangkil ke besakih tuh. Engkén apa? Mangku lanang di muka, wah, mau berongkos putih. Begitu. Melem putih, mau berongkos bin melem. Begitu. Jenggot liwat putih. Men? Baju putih, jaket putih, celana putih. Oh. Masih kamen. Begitu. Gak motor warnanya putih, mangku. Begitu. Yang sandal putih. Batis maselem bedik, sing sudah mau kaos kaki. Bener gitu. Ané istri sing ada nemen negak kéné nak langsung. Mengkén. Nyelangkang, sret. Kamben putih, Sprite putih. Begitu. Jeg ceresan Anoman, tepuk sambil. Ci sing nawang tuh. Tuh memiliki kultivasi tingkat dewa. Begitu. Cara racin-racin tuh. Kurang cang racin kan bawa balik. Demen? Ih, kurang cang demen kan racin, cang sing rumuh kan ya. Kurang cang sing demen. Ci sing nawang kurang cang sebelang semeng nengeng. Bombelin racin, peteng empelin racin, ngen kopi sing nyak, ngen cang kopi. Panak cang ugan cening malah madracin demen yo. Masa pemadracin di balai banjar, malu kacang hijau. Demen racin ada itu. Racin drama Cina. Oh, drama Cina. Makanya kadang bahasa Inggris sendiri ban lagu Cina masih. Iya. Sebelang liwat, sret, ya, demen ngotang cang. Jelek-jelek cang ngotang di usaha. Iya. Sret, gede cang. Di sisi ngorta wangi cang, nyambatang cang sing ngelahuang. Kalong jora tas mugi cang sing ngidang liang. Uliang gaén cang tukang. Magenep ja tali, makejang daging liang, cang tusing seorang si ibu. Kang Wong, Kang Wong, Kang Wong nasi pipinang. Misi begeruang, wang, cing sambel bawang, apang basang kenyang. Kaya apa piring kampang. Hidup. Kurenan cang tuh, uyak drama Cina. Kuren cang enak, Le. Nggih. Wah, jani Saraswati jani. Oh. Ajak cang musbo ke Merajan tuh. Begitu. Beh, apa canang? Apa canang? Sing cara bidan apa canang? Nggih. Ya bidan canangé moda bokor. Benar. Jani moda sok. Sok. Sok misi deng-deng. Begitu. Isi set serba bawa. Serba bawa, nggih. Dupa bawa. Dupa bawa. Bawa. Tulisan tepuk kéné ke pura. Kayak negak di pura. Nggih. Ya di pura di Merajan, di Merajan Kawitan. Cuma buka sok. HP ke sini. Bunyi aja lah. Sing apa? Sing apa? Canangé aja, Pak. Sing apa? Oke, kita bakti. Tenang, Pak. Ini dia aja. Ini dia aja. Campur pikir, ini aja ke ini dia. Begitu? Aja mikir no bakti saja dong. Bok, bok, sabar gitu. Bok, bok, ini dia bunga. Terus yang ini dia, ini dia, ada gitu. Orang gitu zamannya jadi udah bujang aja. Yén beraga mukulnan jadi sudah diuyut. Jadi sudah. Saraswati yén. Bisa aja. Dewi Saraswati, ilmu pengetahuan harus turun ke muka bumi memberikan sebuah cerminan bagaimana kecerdasan kita harus dibentuk pada saat hari Saraswati ini. Makanya generasi muda jadi membanten. Oh, membanten. Karena hari turunnya ilmu. Ilmu pengetahuan. Kenapa nak luh tuh disimbolkan sebagai Saraswati? Apa orang nak luh disimbolkan dengan Saraswati? Karena nak luh tuh seluruh ilmu pengetahuan. Oh. Maka nak luh tiga peran bisa. Apa tuh? Dewi Sri. Dewi Sri. Penyebab kemakmuran. Asal nak luh bang isi pipis aman. Aman. Dua lah dompet. Ada dua. Dompet mengisi, dompet menjepit. Nah, menjepit ya? Dompet. Begitu. Dewi Saraswati. Dewi Saraswati ya. Penyebab ilmu pengetahuan. Asal nak luh ngajain panakné lebih cepat ngerti. Oh iya, nak luh méméné ngajain panakné nggak ngerti. Tinggal karena basangnya lebih lantang. Iya, nak muani sing emosi. Tadi gitu. Basangnya bawa karena melonton bila tengah. Melonton bila tengah. Nak luh sebagai Dewi Durga. Oh, Dewi Durga ya. Iya, nak luh kan bikin Durga nyelep layahnya apa pun kan ditelik. Oh. Mungkin kekeh nak muani pasti leklok. Oh, tuh, tuh, macam-macam. Ngajak nak luh di mana? Makanya kita sebagai seorang lelaki harus menghormati nak luh. Harus. Karena wanita adalah seorang istri. What? ISTRI. ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Jadi raga. Jadi suami. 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 Semua uang adalah milik istri. Oh, berarti uang-uang itu adalah milik istri. Ya, karena bendahara dalam sebuah keluarga seorang istri. Ya, jadi kalau ngigel, serahang pis jak. Dunia banyak pis, kalau dunia dah kau aja ngigel. Ke pendarangan ya, bakalan satu sih tadi belanja. Begitu ya. Yén cang sing taén. Nggih. Taén sing ngemang pis kurenan. Mana, Po? Iya, nyemak ke didian. Berarti dua kurenan. Nah, kurenan cang kreatif nih. Oh. Yén sing nak Kéto yén kurenan cang, yén kurenan ci lén, kurenan cang lén, pada-pada ngelah kebiasaan berbeda. Oh, gitu. Mau nak kurenan cang nak beda-beda tuh. Jelas. Kurenan ci né gedé lendek tuh. Aget kurenan cang gedé. Ada ya tuh. Bulan banjir bulan September, iya gé selamat sih. Apa nih yang mana? Kanyut di gotin nungsut. Apa nih, Sut? Bungut nih. Ada bisa bungut nih, Sut? Karuan bungut tebal gitu. Aget lah, guna kéné dia cici cuma jatuh kurenan cangé, Sut. Apa tuh? Udah Betara kamu Betara. Apa itu Betara nyén? Si tahu kan? Betara. Nah, sudah di menggelung-gelung. Ada gitu. Nah, mau jam 3 pang harus puput. Ibu jam 1.30. Kan jam 1,5 jam. Oh, kita Nyoman musik terus. Nyoman musik ya? Intro. Nyoman musik. Balian tuh. Hah? Balian apa? Balian kidal. Tadi balian kidal kan? Terus main keyboard sih tengah awan. Main keyboard gitu, naik keyboard. Nah gitu. Nah, itu zaman jani, makanya jadi jani iraga dini nak ngaturang ayah. Ngatur ayah. Ajak kuyu timpal-timpalé. Bener. Ajak nyama-nyamané. Inggih, jalan pangidang antar pamargin yadnya. Oh. Yén sing ada raga jak makejang jak meragat, kan? Sing jak meragat. Heh. Makanya perlu raga ngayah jak keja-keja. Heh. Oh, nah, makanya jadi cang ngayah, ci ngayah, timpal-timpal ngayah, Heh. nyo ajak ngayah, Bener. nyo nyidang pakedék pakenyung, Aja. nyo nyidang paberiak paberiuk. Nah. Terus semadona nak suba pada lelah nih. Heh. Makanya ngantosang di pangidang, panggilis itu pada dapat. Tak jauh, dia tak jauh, tak jauh main kalau mana? Tak jauh main kalau. Apa ini mau orang ini? Aku udah, aku udah. Ya, cang udang. Cang udang, Bang, bisa. Lo banyak tak yang sengat, tak ya, ya. Apa? Hah? Ya, ya, ya. Hah? Tahu kan mau punya. Nah, itu mah ya. Oh, ya, nyo, nyo. Ayam, ayam. Ya, ya. Kayak ini aja, aja rumah sana. Iya. Kalau dak, cak ada nak ngodak, cuma kalau dak, cang buat emang kok. Nah, udah mau nyawa aja. Udah mau nyawa saya aja. Mau nyawa aja. Kalau mau dia bener, dia ngodak orang itu. Sing, ini yo, saya mau nyawa aja, ya. Oh, bungut ci pang, bungut ci udah bang kotak. Jejak kan ngasihnya. Oh, oh, ah. Ruwet sih ngotot ya, Mon. Sing, oh, ah, oh, ah, oh. Hah? Yo, yo, lah, emangnya bungut ya, eh? Oh, lagi bener bungut ci. Tahu, nggak apa sih ayahnya yang bungut ya, eh? Kal servis sang kadang-kadang undagi dini kal servis sang bungut. Nah, oh, anu, anu. Eh, Mang, coba dagoan Pak Jare Gukang Siwak, coba yang gampang sih, bungut sini, nengok dulu, cek, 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 gitu. Anu, anu biasa, kan? Apa? Ngele. Hah? Ngele. Apa ngele? Oh, ngele, bungut hilang sih, Pak, ngele. Siap! Nah, aneh ngai, apa lo, oh, oh, ngele, ya, kan? Oh, apa? Anu, nah, aku aja, lo. Nah, aku aja, ya, nah, oh, oh, oh. Nah, ngai, amal, oh. Oh, iya, nah, ngai mokoh-mokoh gitu, cara. Anu kan ngelenya. Lah, di paling mati beda dia itu kok. Anak. Oke. Secara pesanti dengan aku. Anak, amal, oh, oh. Hah? Masalahnya kenapa lo kau lagi? Aduh, mah, bisa sekali ya. Iya, iya, bisa sekali mengali. Jangan gue aja dilantur aja dulu. Bener-bener. Kencing, kenapa? Jangan. Hah? Jangan. Itu nyanyinya. Sing, kalau ada sengat, Mak. Mak, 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 Mak. Mak. Hah? Ada nyumat ini susah nih, ya. Mak, ya, Mak. Ini, Mak, ini, Mak. Ya. Ada nyumat sih, ya? Jangan. Oh, boleh jalan, ya. Yo, Bapak, dia mak di mana? Nyanyi. Sing. Sing itu. Mak. Mak, Mak. Ya, ini mah sekali ya. Mak, Mak. Nyanyi. Ini mah itu gimana tuh? Nyanyi. Nyanyi. Lo kok semakin butuh penjelasan? Baik, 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 baik. Mak, Mak, Mak. Nyanyi. Sing. Halo, halo, halo. Hah? Halo, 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 halo. Ini tak boleh. Oh, ini tak boleh. Nyanyi, halo, ngemek, oh, ini. Oh, ngemek, tidak ada lho. Sing. Halo, ngemek. Oh. Hah? Nyemuk, eh? Hah? Nyemuk. Apa? Nyemuk. Nyemuk. Nyik, nyik. Hah? Apa? Nyik, nyik. Oh, nyik. Coba ada, Bang, nyik. Keluarga apa sih, Cung? Sing anu, nyemuk, eh. Hah? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi apa? Apa namanya? Mau, mau. Hah? Mau. Oh, uluk. Oh, sing mau nih, mau. Sing mau. Mau. Oh, mau. Sing. Jelek, jelek, mau, jelek, mau. Oh, mau, mau. Sing mau tawang, ci dak lo berat, ini lu ci jemak. Oh, iya mau. Ini pas mangku, pas membantu, oh, bersama, blok, di tangga dia langsung, wek, wek, wek. Iya, kayak ngimbau, bener-bener ngimbau, eh. Mula-mula ngimbau. Ya, bener apa dah, Mas? Menjai. Hah? Menjai. Kan menjai. Kepaket kan makan. Ini cuma ngajak-ngajak aja, jajan makan kan banyak semuda aja. Daerah-daerah kan lagi nggak dengar bunyi kan, eh? Ji, bisa dengar bunyi, bener apa nih? Menjai. Hah? Sini si tai. Oh, dia kan mau, oh, ya, dia mau. Cang, kalian si demen mau jak ci. Apa aja? Kalian si demen mau jak ci. Ya, belum sih, mau jak ci. Cang, masih si demen. Eh, atau itu sih, mau jak ci. Eh, yang, yang. Kan aku saya sih, ya, semua yang mau jak ci, ya, semua salah. Jadi, itu. Ah, masih kayak itu, kalau si demen mau jak ci, ya, semua salah. Salah, salah. Balik buana ini, ini kan, yang unsur, eh? Eh? Apa? Kalau unsur, dia ada dia. Emang ini tidak ada. Apa unsur jadi kuat? Sing, ya, apa? Apa? Sing, sing. Oh, tak apa baca aturan? Eh, tak, jajo memeng tu. Apa? Jajo memeng. Oh, memeng. Jangan meng, benar. Jajo memeng. Coba maman meng. Oh, nyanyi, nyanyi. Nyak berubah bungut ci meng-meng orang ci. Iya. Beng, beng. Oh, iya. Beng. Beng. Lu nang misi mungut. Eh, eh, mungut yang bawa. Yang bener-bener ini baca, eh, lu ini mungut. Nyeng, nyeng. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ini mungut, toh. Nyeng, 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 santai aja, nyeng, nyeng, nyeng. Mungut, toh, nyeng, nyeng, nyeng. Ah, nyeng, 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 nyeng. Ya, kira budak tidur kayak sih. Bisa aja. Eh, eh. Nyeng, nyeng, nyeng. Kemudian, kemudian, ya, ya, ya. Mana si Oman nggak kan? Sing kang bukan demen jaji, cang iri jaji. Nggak kan ini dia. Eh, servis kunci kalau ada kunci. Bunyi kok. Hah? Bunyi kok. Iya, bunyi. Sing, dok. Bunyi aja bunyi kan? Servis. Apa? Kunci. Oh, mana bunyi apa? Hah? Oh, tak dedak amat dia. Oh, tak ada pintu. Hah? Pintu. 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 Bebek. Bebek. Jangan. Iya, iya, iya. Kepulang ke jam berkojaji dia kayak keluarga kan cuma cungi kunci. Kok aja? Iya, gelem kan bisa cungi. Ada? Iya, sini ada apa ya bangkas? Ada ya bangkas. Iya, bangkas ya kan? Hasyim. Jenjang itu betul. Hasyim. Iya, bangkas. Iya. Angin. Kok ini mana sih, katanya nak apa mau bunyi? Biji kokon kan? Iya, deh. Kan? Noh, noh, noh. Cang sing peduli, apa ya Allah nyemetangi cang sing peduli. Penjawaban yang orang membantah ke angin. Jawab pepatah wah-wah, cang sing peduli. Siapa sing peduli? Aku yang sing peduli kan, cang sing Cang sing engken. Cang sing aduh, cang sing engken, bisa. Apa? Cang sing engken, bisa. Sing engken. Namanya manjil. Kucing ngomong kayak gitu. Hah? Hah? Mungkin lu tiba-tiba aja cang. Orang ramai tuh cang, cang yang buah cang, identitas cang orang sing jelema nih. Ini siapa? Sing tawang iki cang. Oh, teori. Ini orang dia? Eh, oh. Ya, ini mau mana bangun. Ini kan? Dia malah bangun servis aja. Apa ini mau orang bangun servis, eh? Oh, bisa dibuang gitu. Saya nak bunyi rame lah, no. Hah? Jadi dia buang tuh biasa. Wah, ini lain buang. Iya. Iya. You in the fuck. Oh, di orang vaksin cungi. Dia kayaknya dia normal, bungut sih ngomong. Ndak bungut, ndak bungut. Bisa dia, bisa dia ngomong, eh. Hah? Kok kagak bungut, ya, kok kagak nya ajak yang ngoto. Oh, iya, jangan ajak ngoto gitu. Gitu. Lima macam mang eo, kok belum gitu. Mana dia? Dia kan mang eo. Bener, Bang Eko nih. Sing tawang cang nyén. Memangné ci nyén? Ci nyén? Bisa salah. Apa yang nyén? Jika salah nyén, nyén yang sebenarnya. Nyén ci? Yo, nyén siap lah. Nah. Saya adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak tuli. Lepaskan mulut, Mama. Tidak bisa. Biar semua orang tahu seperti apa mulut asli. Tidak bisa. Risih. Mulut saya memang unik. Semua berawal dari kecelakaan. Ya, miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Bang Eko ngambil sepeda motor, dia tidak tahu motornya remnya blong. Dia mengebut, datanglah truk besar menabraknya, terpental, nancep, belahlah pungutnya. Datanglah ambulan rumah sakit Mangusada, berbunyi nyungi, nyungi. Yé, bungutnya kowe, bungutnya kowe. Sing itu bunyi ambulannya. Ini, ini. Nyui, nyui. Itu, itu. Itu. Nyui. Cai, nyui, nyui, nyui. Itu bunyi ambulannya. Ya, lalu manajernya nak mempunyai selingkuhan. Dan dia berjalan bersama selingkuhan, lalu dia mencari penginapan, dan dia masuk kamar, dia melakukan wi, wi, wi. Itu yang membalik. Oh, gitu-gitu orang jani. Yang, yang. Tenget nih, bener-bener itu duit yang melekat, bisa dibocong, masih enak bilang buruk, nak tua-tua buruk kalau dibocong, jadi. Sama terjadi, masih? Angon, aluh, bébék, matunu. Aluh, bébék, matunu. Bekas dibocong di situ. Ini cara apa yang dibuat? Siapa? Si busuk. Busuk. Busuk, tidak? Ada si busuk? Pang busuk ikut. Oh, pernah ikut. Pernah, pernah, pernah bunyi ya. Iya. Pernah bunyi ya. Iya. Mémé, jangan. Tak muncul, lalu busuk. Apa kata? Ayo, tak kesel. Begitu? Celok kok ijin. Oh, gedé, nah, ikut gedé. Ayo, sih, mau aing mémé, jangan. Tadi bocong. Ayo, nak semangat. Orang semangat. Sisi yang belum melihat, kan buat yang belum melihat. Iya, iya, iya. Ini kan, dia apa dasar, apa? Bocong. Bocong? Oh, ini ada. Layahé selukang di bibih di muka. Oh, layah. Bisu layah juga, bisu. Sing, apa layah? Bibih. Ini bibih di duuran seluk kan layah. Oh, banyak kembung dari duuran. Yo, pesu itu cicing puk, pokoknya. Siapa kan jadi gimana, kawan? Sing nu pesu layah kita. Sing ngidang, bukan layah sing ngidang. Di langit-langit yang, di langit-langit yang layah. Ini yang kaya nih. Munyi. Terus itu pesuang itu tempel betul. Oh, iya. Memunyi lah. Oh, Mbak, Mbak, Mbak. Oh, Mbak, Mbak. Coba, coba. Apa manyet? Sing, ya, ada itu bunyi baru. Oh, tak tahu orang manyet ya, ya? Manyet. Hidup kita manyet barang sih. Manyet ya. Nyanyang. Bojong serak. Ini lagi, doang imbau. Sing, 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 kapan? Sing biasa, lima. Beli lawar, udah. Hah? Beli lawar. Lawar apa? Beli lawar. Lawar apa? Lawar nek. Hah? Lawar nek. Oh, apa lé, lawar? Bukan nak ibaji ngomong. Lawar apa? Lawar nek. Isi om. Hah? Isi om. Oh, om sih, Mas. Sing, ini, ya. Iya. Yang ini lawar nek, mano. Begitu? Lo buat isi om, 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 mes, om, mes. Oh, bes, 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 bes. Sing, mes. Oh, di mes beli. Sing, om, om, asa sing, om. Oh, om sih ngoyong. Sing. Om, om, ini, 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 B, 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 nyeleng. Nyeleng. Ini ukur selesai, jangan lah. Ambil. Iya deh. Jang. Jang. Ah, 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 ah. Ini sih jejak, jejak, jejak. Sing. Ah, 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 ah. Oh, betul sih, Be. Ah, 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 ah. Mesti kéné maksudné néné mé. Né, mé. Mé céléng. Nyang. Nyang, nyang, nyang. Ini maksudnya? Tekak. Ya. Mau berangkat? Berangkat. Jangan dijual, eh. Jangan dijual, eh. Lemat, lemat, lemat. Oh, pakai lemat. Sing, lemat, lemat, lemat. Oh, lemat, lemat. Sing, sing, lemat, lemat, lemat. Lemat, lemat. Sing. Lemat. Oh, lipat, lipat. Oh, lipat. Jang. Jang. Tutup. Tutup. Buka sang. Buka sang. Buka. Buka. Mes. Mes. Oh, langsung beres gitu. Sing, ini B. Kan? Maning motornya. Coba cing lah bunyi itu tadi motor. Ini B céléng. B céléng. Ya, ya, ya. Ya. Nah. Lima, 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 lima. Ya. Hop. Ya. Buka. Mes. Nak resep apa kok nih, Pak? Cicang. Tadi dia gogoh di depan, tuh. Ya, ya, ya. Tapi ogoh-ogoh ini terus manjuara. Oh. Coba ngai contoh, ané kéné. Jadi sih kukang siwa dari apa? Kangkung siwa. Ngomong, ngomong, jadi lah, kau nak enjoy dengan. Dia macam-macam hijau, si pokoknya gamelan ini kenapa mau kiap saja, nampak sih gede. Ajak pembina udah di Korea tuh. Iya, iya. Oh. Ya. Di kitchen pembina. Oh. Di Inyen. Hah? Di Inyen. Di kitchen. Di Inyen. Oh, di kitchen kan? Siap. Nyong, nyeng, nyong, nyang, nyeng, nyong. Ngedet tuh. Ada yang ngedet. Nyong, nyeng, nyong, nyang, nyeng. Buh. Iya. Ini balas gede. Lu berani sama gue? Nyang, nyang, nyang. Oh, oh, oh. Langsung mes. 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 Apa kalau pakai? Apa sih, Bang? Apa kayak gamelan sih? Oh, ya. Inilah penabuh kita dari UA. Hah? Hah? Apa? Sing, banyak yang lain, sing. Ada belum? Hah? Inilah penabuh kita dari UA. UA. Ada panasnya. Apa kena orang UA? Anak resmi. Banyak yang lain, sing. Ada penampilan. Ya, di Pura Dalem Penarungan, Pang Surya Center, loh. Ya, asik. Asik. Yo. Apa tuh? Mes. Ini tuh, Bang. Udah, nak, biasa lah ngomong udah sesep, ngomong. Saya punya bawa, ya. Oh, ini. Ini, MC, MC nggak? MC nggak? Kang MC. Ya. Lagi. Bedane sulit yang salah. Salah. Salah, salah, itu salah. Tadi saya. Salah. Iya, ada yang bawa. Ini kan. Ini, nang, nang, Bang. Lah, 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 lah. Para hadirin yang berbahagia. Lu jenis, oh, lu jenis. Ayah lu rasanya, oh, bener-bener lu lagi. Menang aja. Menang aja. Balik, ulang, ulang. Om Swastiastu. Salah. Nah, ulang, ulang. MC, MC, Mak. Siapa lah juara MC, Cang? Ah, belum. Udah, udah. Terus MC. Nih. Yuk. Ini. Ya. Ayo, ayo, ayo. Ya. Ayo, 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 ayo. Ya. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Oh. Ci harus cumi. Neng. Neng, untuk buka. Mes. Iya. Ya. Nyame, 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 nyame. Neng, mes. Ya. Oh. Oke. Yaudah nih, berarti yang sareng sami, kita dengarkan bersama-sama sebuah sambutan dari Duta Kabupaten Gianyar, ya, yang akan disampaikan oleh Bapak Profesor Doktor Doktor Doktorandus I Komang. Tapi kalau yang siap muncul. Beritalah sok. Wonge, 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 minyak, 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 minyak. Mes. Baca pas itu. Beritalah sok los. Itu sok los nih. Apa angan? Aplaus. Lu maju, mau kalah dulu nih, Bos. Nyangkat, bungut, nyangkat, nyangkat, bungut. Maju, mau kalah dulu nih, Bos. Ini kebayang, deh. Cuma engkén ya. Iya, dia mesti gitu. Dia engkén suara. Ya, lama ya. Yes. Ayo. Iratu kena lawan titiang sana banget kahat langsung tiang titiang. Tadi sini. Saya membayangkan. Nggih. Ayo. Iratu kena lawan titiang sana banget kahat langsung tiang titiang. Sadurunge tiang mabecah sambutan niki, tiang aturang pengah tunggal. Sesuatu. Awak ci ngomong. Awak ci swastiastu, apa sesuatu? Mana singkat nulis itu? Singkat nulis itu kayak bungut singkat. Kalau bungut bawa biasa keberang. Mes. Nggih, paman tiang. Om Swastiastu. Yang titiang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua semua. Saya Bapak Tua, yang ibu, ibu dua, dua. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu. Bentuk wan sih, Bapak Tua, Ibu Tua, tuh sih, wan. Terus seperti Om Sandi tiga kali Om tuh aja baca. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, semeton titiang sareng sami masyarakat Desa Penarungan sane tresna sihin titiang. Ring kala sane mangkin, pacang kabaktayang sesolahan Calonarang dengan bondres saking grup Bolalé. Mang Eok akan memberikan hadiah. Mes. Iya. Lebihan mes makan. Si, anu, anu. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Si, si, makan, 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 makan. Oh, iya. Makan, makan. Oke, oke, oke. Si, si. Ini makan, makan. Oh, makan aja itu. Si, ini makan, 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 makan. Oke, oke. Si, kan semua onde. Nah, nah, makan, makan. Beli, beli, beli. Oh, beli cing Jakarta. Anu, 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 beli. Nek, nek, nek. Geng, geng. Geng, geng tuh. Hah? Belih yang mati, dia jadi mati dia. Oh, pantes menyang bungut belih, mata belih. Aku kan jadi bisa belih yang mati. Betara masih belih, masang bungut. Yes. Mau, iya, mau tahu. Hah? Nah, belum jangan. Oh, kena belum. L. Nah, belum jangan L. Hotel. Belum, mau. Gitu. Belum, mau tahu, ah. Ada awak sih belum sih. Ayo, kamu lah, ya. Iya. Yang ngembang di bungut jangan. Lek aja langsung. Mak bungut bisa dalam air. Kena gamelan. Yuk, kita sambut penampilan penabuh kita dari UA. UB, UA. U, UA. Duta. UA, benar, UA. UA. Uma Anyar. Ya. Oh. UA, ya. A, a, a. Mes. Inggih. Para duluré sané wikan-wikan. Menawi wénten sané nglarang besik doang. Mes. Ayo. Sambilang meli. Oh. baru jadi betén. Udah jamet dari ini. Eh, pang da ci bisa orang. Terus musuhin. Mes. Terus kok. Jadi kéné. Iya. Mapan dunia kan jadi néné. Kerupuk. Saja. Apa kerupuk? Mengki satu nih. Sing awak aja. Eh, rago. Eh, gue malu. Iya. Satu sing awak aja. Sing. Main. Satu nih. Oh, ada kerohanian. Pergaulannya. Oh, ada kejiwaan-jiwaan. Dedaarannya. Umi-umian. Oh, satuané ngenih asih. Lucu deh, satua ngenih. Apa kawan si satuané kéngkén ya? Raga ajak du. Ada di. Ada di jagat Kediri Raja. Iring dané. Iring dané Gusti Patih Madri. Raga ajak telu malu ketitah kema pang nyidang ke jagat Dirah. Tetujoné ke waliang penglamar. Waliang? Hah? Oh, gitu. Mada I Ratna Manggali kan panakné Walu Rata. Oh. Walu Rata yang liak apa pasti panakné liak. Panak liak. Kemudian raga nyungsung panak liak di jagat. Oh, benar. Jadi, jeg uliang penglamar itu. Méméné bé lélé, bapakné bé lélé, mungkin anak itu lebih nyalian. Pasti bé lélé. Pasti panak lélé. Oh. Gitu kan? Lokan. Tidak. Ada takut. Oh, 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 oh. Ini kalau ada, oh, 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 oh. Ada jalan. Huh? Oh, oh, oh. Mel. Mabuk. Jalan. Pokoknya alih bumi Kediri, yang jadi pun tutup. Orang, boleh. Dah, yuk. Huh. Sok, ya.